Meri tabi basa ngagai kita semua ngau selamat lemai. Begulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai. Kita lanjut ngagai si berita. Ngatur pekiat e-sport Mobile Legend di Rumah Panjai Siti Pilih ke Engkeman. Program tu muka peluang ngagai raban nembiak ke datai ari mayuh pupu bangsa. Ku Menteri Muda Pelajar ngau Pansik Teknologi Sarawak, Dr. Annuar Rapaee madah, pengawak tu ulih ngempuru ke raban nembiak pupu bangsa ari Kampung Melayu. Melanau enggau Rumah Panjai bak Sitak Kunsil Negeri Dun Nangka bepekit bak ruai. Ia ke megak Kaban Kunsil Negeri Adun Nangka Madahka. Programnya narik lebih mayuh raban nembiak ari menua pesisir ngambil bagi dalam e-sport ke suah agi di kuasa nembiak di Mengeri. Kelimpah harinya, tuju program tu dikena mantu ngigak pengelandik baru nembiak oleh ngari ke Sarawak bak Sukan Malaysia Sukma 2021. Terang ya, Gerempung Lumba Elektronik Kandang Menua Tengah Sarawak udah dipinta ngatur pekit ke sama bak kandang menua pesisir bukai. Ku ia madah lagi, naka dia tu perambuk programnya diatur kena 27 Disember bak Kapit bulan Januari tahun baru bak Mulu. Di entudi kenya, bak Bukit Goran pelilih Kapit ngau Muka. Kerikod, Pekit e-sport Mobile Legends diatur bak rumah Maxwell ke bisi 22 pintu di Jalai Oya Sibu. Tu udah nempak sejarah lebuh rumah panjainya keterubah dipilih nyadi palan endur ngatur e-sport Mobile Legends di Sarawak. Pengubah teknologi digital dalam mayu bengkah sukut meri empas ke ngagai positif ngagai pemodal modal mensia lebih lagi dalam bidang pelajar. Nambah ketika pelajar tinggi dengan cara belajar elektronik tau ke e-pelajar dipedak lebih murah serayanya di metodologi gaya baru. Sabit Presiden Gerempung Sada Pengguna Sarawak Kovas, Datuk Samsudin Abu Rahman madaka pelajar e-belajarnya dia tu dipejalai ke bak palan pelajar tinggi di Malaysia. Ku ia madah, sekedar universiti tu nyendiakan mayuh macam bidang ngau program ari renggat diploma, degree, master ngau PhD. Ku Samsudin, e-belajar ngembuan tanggung pengawak berguna laban oleh mantuk nyungka hasil penatai pemisi rakyat. Tebal lagi setipak ngau juluk Perintah Sarawak dekat nyapai status negeri maju manggai tahun 2030. Samsudin megak madah ke Kovas merambuk ngambil ke Perintah Negeri nyediakan pinjau pelajar mudah ngau lengkas nengah Yayasan Sarawak. Tu siti cara dikena nentu ke rakyat Sarawak berpeluang nampung pelajar nengah cara e-belajar ngau belanja ke lebih murah ti dibanding cara konvensional. Produk pengelandik jari ke digagak rakyat di menua pesisir bisi potensial dijual enggau rembus ke market antarabangsa. Lalu tu dipedak oleh mantu nambah ke hasil penatai pemisi ruang bilik rakyat. Ku Menteri Muda di Upis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak, Datuk John Sikie Tayai madah sebuah palan nyual enggau ngumpul hasil pengelandik jari dekat ditumbuh ke bak tak tahu. Ku ia madah, palannya ilak digagak ngau nyeruri bangunan lama bak TCUP sekandang menua tatau. Palannya ilak ulih ndur ngengkah produk pengelandik jari ke digagak rakyat, baka tikai, bakul, sumpit ngau kebukai. Kita baru si rumah KTC kena diguna sirak pejabat daerah lalu nya ka da renovate ha. Ngendur bala kita ngagak siti center craft dan kendul bala kita ke bawut kita N60 kakus tu. Ngambil kendul kita nganjung barang kita dia, kita ngasuh orang mesti jaga siapa okey ke kia awak kurang beli nemu ngiga nama utai ke guna sidak dia. Jadi nya siti cara aku ka nolong bantu bala kita itu tadi udah kita bisi produk ke diri empu. Lebih lagi bakal utai ke gagak sekedak bala kita ke landik ke kena jari bergagak ke tikai bergagak ke nama-nama berok ke bakul ngau semua utai ke punya. Jadi bakal sidak ke punan pandai-pandai pada ke pada dalam bajik-bajik sidak ke pada gambar sidak. Nangkan kenya, John megak madah ke, orang ke ngagak hasil pengelandik jari mesti nemu berdaja ke produknya enggau cara komersial. Ku ia madah, sidak mesti ngena cara dalam tali arus nyual tau ke ngelaku ke produk. Sidak anang salah nguna telefon, tang kena berdaja ke produk ke udah bisi digagak. Kelimpah harinya, ia ngelalau orang ke ngagak produk pengelandik jari tau ke craft ngeregister diri ngau Kaunsil Craft Sarawak MKS ngau Gerempuang Pemansang Craft Malaysia. Kami ke kena apa, jaga kurus semangat ku jaku kita tang kita mesti berunding nak secara dagang secara komersial bagian-bagian. Jadi ngagai kita ke minat bak craft. Tauka kraf tangan tu tadi. Kraf tangan enggau macam-macam kraf. Aku minta bala kitai tu tadi mesti register. Mesti register enggau diri enggau Sarawak Craft Council tauka enggau Malaysia Craft Council. Malaysia Craft Council kediri iya nya ke seluruh Malaysia lalu di Sarawak iya nya kumbai Sarawak Craft Council. Nyadi ba Sarawak Craft Council enggai kena madah kepala kitai iya nya aku ke nyadi chairman Sarawak Craft Council kitai di menua Sarawak ditu. Nya alai aku enggai enda ngerah enggai enda madah ngagai bala kitai kena peluang nya kala aku ke agi bedau dia. Aku tu baru pen. Iya mansutka jaku nya ba pengerami makai lemai kraf kreatif beserimbai enggau program Agricop Siri tujuh maya Hari Enam. Ke rikod ba dalam program Agricop Siri tujuh bisi ngatur kus bekaul enggau kain buri, manik enggau nganta. Siku ari peserta dalam program nya Limah Abut madahka, nengah kus nya iya udah nemu ngaga kain buri sereta udah mujur tejualka sepuluh lambar kain buri. Aku, Puan Limah Nabut ari Rumah Ado Kakus. Nyadi aku ke kumpulan keterubah diajar Yang Berbahagia Datin Melia belajar ngaga kain burik. Lalu diatu aku udah nemu ngaga kediri. Dalam timpuh ari mula kami belajar suba sampai diatu aku udah nyual 10 iti kain burik. Aku ngucap terima kasih besai-besai ngagai Datin laban udah ngajar kami indu GPS ari N60 Kakus Tatau. Kitai betemu baru. Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM diatu ba renggat kepenudi pansik bekaul enggau pekara madamka Ujian Pencapaian Sekolah Rendah, UPSR. Ku Sapit Menteri Pelajar Muslimin Yahaya, pekara tu deka diputuska enda lama agi. Terang iya, KPM enda bejalaika pansik sekalika UPSR deka diganti enggau peresa baru. Tang, penyulut akademik nembiak sekula taun enam diperatika sepemanjai timpuh peresa esei enggau interbiu ngambika dipasuk ba lima bansa sekula khas. Maya 15 April taun tu, KPM udah madahka sentang UPSR enggau pentaksiran Pom tiga, PT3, taun tu dikinsil ketegal pandemik Covid 19. Berebak enggau nya, Presiden Gerempung Pengajar Bumiputera Sarawak, KGBS, Ahmad Malii madahka, sida sechara pelasar nyukung perambu nya. Ku iya madah, madamka UPSR enda ngeruga kualiti pelajar menua. Taja pia, KGBS ngansak ngambika madamka peresa tu nengah soft landing dikena nentuka pemutus madamka UPSR ulih ditemu semua. Tu entara penemu ti dibantaika mensia mayuh lebuh dikerandau pengarang berita TVS. There should be a classroom-based assessment which are effective enough and strong enough that can help the students determine which path can they enter into secondary schools later. 学生就不会很有压力哦，我们学生也会更专注在学习上，更开心。 Raban nembiak diperansang ngaul diri nyadi volunteer laban nya siti ari tanggungpengawa pengibuh dalam komuniti. Seirih enggau peminta kemaya hari diatu, ku Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong Fasruddin Abdul Rahman madah, rambai jaku Give Back to Community chukup relevan narak semengat pengibuh tanggungpengawa betulung seraya ngerapitka takah entara pengarap, bansa enggau churak kulit. Inilah masa yang paling sesuai dan paling penting sekali di mana kita mengharapkan lebih ramai sukarelawan yang tampil ke hadapan untuk membantu keluarga-keluarga ataupun masyarakat-masyarakat yang terjejas. Bila saya Fazzrudin nyambut manah pengawa ngatur program Hari Kesukarelawan Belia Malaysia renggat Negeri Sarawak ungkup taun 2020 ti keterubah iya diatur. Terang iya nya siti inisiatif ke engkeman numbuhka pemereti ati, nerenak enggau meransang DNA nempa volunteer ari semua serak peranak di nengeri tu. Nangkan ke nya bala pesereta program mantaika pengagit ati pengudah nerima penemu beguna nyadi siku rayat ke mai pemansang menua. Encourage young people to just join and then see actually the world, there's a lot of things and there are a lot of people in need. And then I think when we help others, we actually feel happier than them. I think it still can be improved. So I encourage a lot of youth to join more organizations, volunteer work services and such lah. Sejujur seikhlasnya kami nang rasa gembira ya walaupun kita tolong orang nak kita automatik rasa happy, rasa ikhlas dari hati kita. Pengerembai bukai. Singkang Perintah Sarawak ngelancar ke gas petroleum cecair cap Yampu mandangkan negeri itu sedia meresap industri minyak enggau gas. Tu nyengkaum ngasil enggau ngeluar ke produk kediri ke dekat nyungkak penatai tambah ngagai negeri Sarawak. Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong, Fazruddin Abdul Rahman madahka. Nyak singkang keterubah dikena napat ke pemujur lebih besar bak pengawak mekal ke LPG ngagai rakyat. Berduduk ngau nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Serembu, Mirosi Muhammad madahka. Penemu ia sentang dalam timpuah panjai, Petros dekat nyadi pemain besar industri minyak ngau gas. Miro madahka Kepala Menteri kalak nyebut LPG Petros dekat nambah ke hasil penatai ngagai negeri. Lebih lagi bisi 50% hari perintah besar. LPG Sarawak ke dipinggit Petros udah dilancar ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg kena 2 Disember empai lama. Gas silinder ngau pemerat 14 kg nya dekat dibekal ke di Kuching ngau Samarahan bak tahun baru. Sepedau dikemesaikan ngagai serata negeri bak tahun 2022. Beritanya tadi ngujung ke berita pukul 4 lemai, bertemu baru lagi bab pukul 7 malam. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau salam Sarawakku sayang.